Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Mama wabwino konse kunditu kumene muli. Leo tiyeni tulowe ku Tanzania kumene ndithu dziloziloli Mai Samia Suluhu Hassan alumbiritsidwa ngati iwowa president ndithu pa temu yachiwiri yawo ngati president wa dziko la Tanzania. Koma funso ndikuti kodi kumene awulumbitsilako ndikuti chifukwa munthu imene yachoti inauguration paja apita mthalika analumbiritsidwa kunabwera wanthu maiko kuchoka kwakuti bwera iyayi komano iwowa ndithu kunalibe zoyitanitana kuti abwera kuti 1 2 kumene amawulumbitsira Amayi Samia Suluhu Hassan ndi ku barracks. Ku barracks ndithu osati ku stadium as usual mmene zimachitikira nthawi zonse. Iwowa ndithu anali ku stadium, ndithu anali ku military base kwa asilikali. And event imeneyi sinali open kwa wanthu wonse kuti akuluakulu bwerani kuno iyayi. Inankha kuti asilikali apezekepo komanso ndi wanthu amene iwowa akuwadziwa kuti awa ndikuti amene ali close, amene ali within the party, amene ndithu ma supporters awo ndikuti komanso ndithu anthu ake odziwika osati wina aliyense yayi. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa ndio anthu kwazimacha mutakumamacha mutakubatere koma iwowa ndithu imene event imene inachitikira ku barracks, inachitikira ndithu ku military base, ndi kumene kunachitikira kulumbiritsidwa kwa Samia Suluhu Hassan ngati president ndithu kusevaso temu ina ya chiwiri. Koma nkhani ina imene ilipo ndione kuti makamaka maiko ambiri ndithu sanagwirizane nazo makamaka zimene zachitika ku dziko la Tanzania. Makamaka zisankho zimenezi akuti mwachulukitsa kumene ndithu kuopsezana, kuba, kubera zisankho komanso panalibe ndithu transparency, panalibe chilungamo chenicheni akuluakulu. Zisankho my main two rivals zipani zopikisana nazo ziwiri zeni tingoelekeza ngati ku Malawi mmene panalili ngati MCP ndikuti ikansulable, tingoelekeza ikansulable DPP ndi ikansulable UTM. DPP UTM akazi kansulable kuti ainiyonse mpikisana nawo takupangani council munaso idifu kuiyo saposo ndikuti kungosiya kati machani kaya tumene tizipani ting'ono ndi Amayi Suluhu Samia Hassan iwowa ndithu anena kuti yayi awina ndithu ndi landslide akuti 97.66% mavotero amene kumene kuwina ndi kwa landslide kwa Napolo akuluakulu kuwina wanthu ndi wanji kumene kuli apapa dali lonse iwowa ndithu aponderera ndithu iwowa ndithu mwa iwowa kuzimva zoti iye ndi munthu woti owina ndipo anthu amawakonda kumene kuku. By the way, nkhani yakula kwambiri chifukwa chani? Nkhani chifoti maiko enanso alowererapo ena akupanga suggest akuganiza kuti Mayi Suluhu Hassan Samia wawawa akuyenera kuti akayankhe milandu makamaka ya committing atrocities and massacres, like apalamula mlandu okulu kwambiri pa kuanthu kuwapha wanthu mosakhala bwino muja, kwazuza wanthu mosakhala bwino muja chifukwa malipoti a independent ku Tanzania
palibepo makamaka komano zikumveka zoti even ndithu anthu 2000 ndithu apita ndithu miyoyo yawo yapita ena avulazidwa koma onse opereka malipoti ngati atolankhani chani osewa ndithu analetsedwa kuti akuluakulu izi osapanga ripoti and kukutuluka malipoti ona kuti sabwino ku dziko la Tanzania. By the way, internet shut down, total blackout. Internet kuchosa imene chawa apa. Ati nkatikati imene anachosa internet, apolisi anali busy kusaka anthu osamene ma videos amene apolisi amaombera anthu. Right? Anakuchosa. Kwa kugwira so kumasa amagwira anthu amene ali ma videos amene kwa amanga. Ndithu zimene zichitika. Ndiyeno chachitika apa nchona kuti anthu akumayenda sapana apolisi sapana akumayenda since nkhani ifuna ipite ku International Criminal Court anthu apolisi wakumayenda manyumba nasema nyumba ambiri amakhala ndi makamera ma CCTV amene ajawo ndi akumayenda komanso mashopu so amakhala ndi ma CCTV ndi akumayenda kumakakamiza noka tipasene matepi tipasene ma SD ma memory card iniyo amene zimajambula fono sakufuna kuti ukhale umbone komanso akumayendaso ndithu kumapita mzibarala ndikumakatenga matupi a anthu kumakatenga matupi a anthu amene anavulazidwa anaphedwa kumochali kumatenga ndikumapitisa kumalo amene sakudziwika bwino. Nkhanizi situ tingamakukamba komano at least mwina mwake tiziperekereso maumboni ndi mmodzi mwa anthu ndithu ena amene akukenya ngati manebazi amene ndithu mmene muso amakhaso akuyang'anayang'ana nawonso amaperekaso maumboni amene iwo akuzidziwa zimene zizi nditiwo ntamvere kuti umboni wawo ndi otani. As we have been saying for a few days now, we have been collecting evidence of the atrocities and massacre that has happened in Tanzania. And despite the media blackout, human beings always find a way. And right now we are seeing the videos, the footage that is coming from Tanzania. And in very simple terms, it is a bloodbath. It is a massacre. And we cannot allow ourselves as Africans to accept such a thing happening in any country in Africa. We are also receiving information that the Tanzanian government is trying to hide what has happened by going to hospitals and morgues, collecting bodies. We don't even understand where they're going to take those bodies to. At the same time, they are moving across shops, that are strategically positioned, collecting CCTV evidence. This is a very clear indication that they're trying to hide the atrocities that have been committed. We are saying, as Kenyans, as Africans, we cannot let this just pass like that. As Africans, I want to strongly condemn what has happened in Tanzania. Chabwino nkhani ndimene waimvera ndithu iwo ndimene amayankhulira kuti iyayi zikuchitika ku Tanzania kuti sindizo ndipo anthu ali pa chipinjo komanso kumene kuko ndithu nkhani ina ndiyoti ma message akumatumizidwa m'mafoni apolisi akumatumiza ma message m'mafoni mwa anthu kuti aliyense amenanga matenge zochitika za ku Tanzania zimene za violence za chanchani nkumatumiza anthu ndikuti ameneyo ndithu akuphwanya malamulo ndipo akupanga commit crime ndipo iyeyo amangidwa akapezeka ma message amene ndithu amene akumatuluka ndikumaopseza wanthu wa ku Tanzania. Imagine eniyo kungotenga kawena kana shootedwa kana kungozitenga kuponya pa internet ndikuti iniyo ndithu mukupalamula mlandu ku dziko la Tanzania. By the way, chipani cha Chadema chipani chotsutsa chimene chili main rival, main opposition party kumene kuku chipani chikulu chotsutsa ku dziko la Tanzania makamaka chakana zotsatira za zisankho zimene zichitika ku Tanzania akuti ababa izi sizisankho kumanso abasimalizati zonsezi zili abazi ndikungobelana chabe kumanso kusokwaneza kumanso kuphwanyirana ufulu wa zisankho kumanso kupikisana nawo pa zisankho zimene zizi ndi chipani chichakana ndithu kuti yayi chakana zotsatirazi and pamene awo apita ku Barracks ukalumbikisana mo Zemba and ndi tione kuti mapeto wake kungatsale zinthu zotani chifukwa si zili bwino chifukwa sitikudziwira anthu makamaka apitiliza kawana zitani agonja komano
Samia Suluhu Hassan sana onese kugonja kwena kulikonse koma akupitiliza kuonetsa kuti iwo ndithu ali eager to go forward kupita ndithu kutsogolo. Ndi iyo ndi nkhani imene ili ku Tanzania mekuti iyayi pali mphekesera zoti iyayi ICC International Criminal Court lalikulu pa dziko lonse lapansi likufuna ndithu liwayitana amene ndithu akawafunse mafunso pa nkhani ya kuphwanya maufulu a anthu, kupha anthu popanda zifukwa zenizeni. Ndi nkhani ndimene guys. Thank you so much. Nini cha kufanya tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wananchi, sifa moja ya mwanadamu ni kutokukamilika. Aliyekamilika kabisa bila kasoro yoyote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana katika shughuli au harakati za wanadamu tunaunganishwa na mawasiliano, mazungumzo na maelewano. Au kwa maneno